איינע פון די דרייצן אני מאמין'ס וואס איז די יסודות פון יעדע איד וואס אונז זעמיר זיך מחזק יעדן טאג איז אני מאמין באמונה שלימה בביאת המשיח צו גלייבן אז משיח גייט קומען, די האפענונג פון יעדע איד אין אלע שוועריקייטן וואס אונז מאכן מיר מיט אין די ביטערע גלות דורכאויס די אלע יארן איז די האפענונג אז אונז גלייבן מיר און אונז האף מיר און אונז ווארטן מיר אויף משיח אז זאל אונז קומען אויסלייזן. כ'האב געהערט פון רבי עזריאל טויבער זכותו יגן עלינו ער האט געזאגט ער איז געווען ביי די צווייטע וועלט מלחמה איז געווען א קליין קליינע קינד ער זאגט ווען מ'זאל ווען נישט לעבן מיט די געדאנק אז משיח קען קומען יעדע מינוט וואלט נישט געווען קיין מציאות צו קענען אויסהאלטן דאס וואס זענען אריבער, זיי האבן געלעבט יעדע מינוט יעדע סעקונדע אז משיח גייט קומען. האב איך געטראכט צו מיך די תשעה באב איז פארוואס איז טאקע נאכנישט משיח דא? אויף וועם ווארט מען? ס'איז דא א מעשה פון די הייליגע דברי חיים אז ער האט געזאגט משיח איז געווען ביי מיך, כ'האב געזאגט ער זאל נאכנישט קומען, פארוואס? ווייל נאכנישט אלע אידן זענען גרייט פאר משיח. איז געווען דארט איינער וואס האט זיך אנגערופן, וואס? פאר די פאר ליידיגייערס? פאר די פאר שקצים? וועגן זיי דארף מען אונז ליידן? האט זיך אנגערופן די הייליגע דברי חיים, איך האב דיר אויך געמיינט, איך האב דיר אויך געמיינט. so סך הכל זאגט אונז דאס א מורא'דיגע זאך, אז אונז דארף מיר ווארטן אז יעדע איד, די אייבערשטער, יעדע איד איז א קינד פון די אייבערשטער, און די אייבערשטער ווארט אז יעדע איד, ווייל ווען משיח קומט, די מינוט משיח קומט איז נישט קיין שום קונץ זיך צו היטן די אויגן, צו האבן אמונה, די אלע נסיונות וואס אונז מאכן מיט דא אין טאג טעגליכע לעבן, איז א זאך וואס די מינוט וואס משיח קומט איז מער נישט דא די מינע נסיונות, און די אייבערשטער וויל אונז געבן א chance זאל מיר קענען מתקן זיין, און יעדע איינציגע טאג יעדע מינוט וואס אונז האלט מיר זיך שטארק, זענען מיר אונז מתקן זייער זייער אסאך, אפילו מען פאלט אראפ, מען הייבט זיך צוריק אויף. אבער מען דארף ווארטן אז יעדע איד יעדע איד זאל זאל תשובה טון. האב איך געטראכט א משל, לאמיר זאגן א משפחה איז געפארן אין א שיף, זיי פארן, היינטיגע צייטן פארט מען מיט א airplane, אבער אמאליגע צייטן איז מען אוועק געפארן ערגעץ ווייט, מעבר לים איז מען געפארן מיט א שיף. מען האט געמאכט א stop ביי א אינזל, אזוי איז געווען אמאליגע צייטן די סדר, און אלע קינדער זענען געגאנגען זענען געגאנגען שפאצירן ביז ווען מען גייט ווייטער פארן מיט די שיף. וואס איז געשען? אפאר קינדער האבן זיך פארלוירן, שוין און מען קען נישט גיין ווייטער, מען האט אנגעהויבן צו זוכן און זוכן און זוכן און זוכן, אה! מען האט געטראפן דריי קינדער, איין קינד האט נאך אלץ פארלוירן, האט איין קינד געזאגט, טאטי פארוואס דארף מען אונז ווארטן אויף יענעם, זאל ער בלייבן דא הענגען, אונז פארן מיר ווייטער. א טאטע און א מאמע גייען קיינמאל נישט טון אזא זאך, זיי גייען ווארטן און זוכן און קיינמאל נישט אויפגעבן ביז מען טרעפט אלע קינדער. אזוי האלט מיר אונז יעצט. so וואס איז די עצה? די אנדערע קינדער זענען שוין זייער desperate צו פארן ווייטער, לייג צו א פלייצע, try צו העלפן, העלף אויפזוכן די אנדערע קינדער. איז די עצה וויאזוי צו מקרב זיין די גאולה, איז צו ברענגען אידן נענטער צום אייבערשטן. וויאזוי קען מען עס טון? איז די שטערקסטע און די בעסטע עצה וואס די חזון איש האט געזאגט אז אן דעם האט מען בכלל נישט יוצא געווען השתדלות ביי אלע ענינים פון גשמיות איז די זאך פון תפילה, זיך קובע זיין יעדן טאג צו מתפלל זיין פאר אלע אידישע קינדער, די אייבערשטער'ס קינדער אז אלע אידן זאלן תשובה טון אן קיין שום יסורים, מען זאל אינזין האבן אנדערע אידן, און אויב מען קען טון א פעולה פון געבן געלט פאר הפצה, פארשפרייטן אידישקייט, פארשפרייטן אמונה, העלפן אנדערע אידישע קינדער זיין ערליך, דאס איז די גרעסטע וועג ווי מקרב זיין די גאולה, ווייל אונז דארף מיר ווארטן אויף יעדע איד, דארף מען try ען צו העלפן אז יעדע איד זאל אנקומען, ברוך השם ס'איז היינט דא אזא movement פון בעלי תשובות וואס איך מיין אז עס איז נאך קיינמאל נישט געווען וויפיל טויזענטער אפשר מיליאנען אפילו אידן קומען צוריק און די אייבערשטער העלפן ס'זאל ווערן מער און מער אלע אידן זאלן זאלן אריינקומען תחת כנפי השכינה דאס וועט דאס ברענגען די גאולה. אבער אונז דארף מיר זיין זיכער משיח גייט זיכער זיכער קומען ס'איז א דא הבטחה אונז גיימיר ווערן אויסגעלייזט. די שאלה איז צו דו העסט אויך האבן א חלק אין דעם, ווען משיח העט קומען העט ער ווייזן ווער האט מיך געהאלפן ברענגען, און ס'איז זיכער אז די פעולות פון טון פאר אנדערע אידן, דורך תפילה, דורך פארשפרייטן אמונה, אידישקייט, דאס איז זיכער א וועג וויאזוי דאס גייט זיכער ברענגען די גאולה. איז אונז גיימיר יעצט אריין אין שבת נחמו, עס איז דא א מורא'דיגע שאלה, וואס איז די טרייסט פון שבת נחמו? די משיח איז נאכנישט דא, משיח איז נאכנישט געקומען, וואס איז די טרייסט? אויף וואס טרייסט מען אונז זיך? און סיי מיר נחמו נחמו ביי די הפטורה נחמו נחמו יאמר אלוקיכם האב איך געטראכט ס'איז דא א זאך וואס הייסט א כללית'דיגע גאולה ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט א פרטית'דיגע גאולה די הייליגע רבי נתן פון ברסלב האט געזאגט אויף זיך אז זיין משיח איז שוין דא פארוואס ווייל ער האט געלעבט מיט אמונה אין די אייבערשטער ער האט געבעטן די אייבערשטער יעדע זאך ווען איינער איז זוכה אין די וועלט צו לעבן מיט אמונה אז אלעס איז די אייבערשטער און אלעס וואס די אייבערשטער טוט איז גוט מ'איז מתפלל אויף יעדע זאך, האט ער א פערזענליכע אויסלייז אויף די וועלט. איז אונז זעמיר טאקע נאך אין גלות, משיח איז נאך נישט דא, אונז קומען אריין אין שבת נחמו, אבער יאמר אלוקיכם, אז אונז האבן דעם אייבערשטן, דאס איז די גרעסטע נחמה, דאס איז א נחמה פרטית, אז מען האט א אייגענע אויסלייז, פארשטייט זיך ס'איז נישט קיין גאנצע גאולה, ווייל אונז ווארטן אויף די גאולה כללית. אבער די אייבערשטער וועט העלפן זכות דעם וואס אונז זעמיר העלפן אנדערע אידן האבן די גאולה פרטיות פון די אמונה פון לעבן אז אלעס איז די אייבערשטער און אלעס איז לטובה, וועלן מיר אונז זוכה זיין בקרוב צו די גאולה כללית אז די אייבערשטער וועט שיקן די גואל צדק אויסלייזן יעדע איינציגע אידיש קינד פון די ביטערע גלות במהרה בימינו אמן.